Bata mai mang thầy chân khơ thầy chân kha cái ta cái khang này bác sĩ mang tao sẽ tông kha rangchangni takhoktai bukhukchong chung hanya hai mangplik juda kuk tubui ma phayo ka Nagar news ni mangplik go oba haikeno juda juda kuk joto thai joto tipra sakami wono umor chakra angai thangka hangke boyas korokni borokni kaisa sep haikaba borokni manthai soktai rok hapangni bisingtui borok manani musungu abo ongkha bata haikaba bido phada han abo botongo bebangno kwrungjak go umor chakra ongkha hangkeno 60 bosor kaka hangkeno chakra rongno tongmo khanyana joto hapangno joto department no obo bata rnani bagui borokno chesta ma khayo haikaba borokno maringo gobo ringna bo nangya tang male borok nogo tong tutuin simanai norok runani norokni kochobo tongo norokni ruthai tongo obo kebo kabu sana bo nangya ke jara umor chakra 60 bosor kaka hangkeno borokni manthai manani nango keseng bo kamio phakya tini mangplik tubu boi bo kamio bo haike mokoli mukti sokroi tongjaka bini nukhongo mada masa ya botam khun nukhong gisti khai tongjaka bo randida haikeba bini busaija tong nukhongo bo haike chalai tongkha bini khuktunya jeng koklam bisingtui norokno phunuknai nke nana nungle bo haike tong chawoi eko halo kamla khai masa tong kisan misa busai rokle to tong phani busai to tong ma khata kurangkha bora hangke to bora nang khang ma khata bole madama mano bokha ang khama ya ta man yako nini bura man male busu baluka bisi busu kaka bini bora maman hingke sipian tong purba mani sipian tong puru buranya 18 bosor 25 bosor asal kaka nang keman yako ang khama ya kota ang nang keman ya abo kesa ke khang hei ba silai tong nyam ko ma ya ta ang bo apply rogle ru dar kana application no abo re kha ma kha wife surong maruka abo mo thani tipela mo thani ni bori na kha abo sokpaya je hapang phayo sarkar phayo mane dal bidal khai nang dal bidal khana ngri na kha maya ta kong maya ke nang tabung mana da musungko ang tabung mana ni mutung tong ho thunya sunai tong thunya sunai tong ha bo kak ba khe kak ba khe ta na ke mane thunya ni sikang pono kisesu pono phana ma chana mutung ta chapang chana mutung ta ang bo nini bura le man mani nono kakai rok sari ya ta char ma kha to ulo ya ta omban norok sa ko aban chai tong ja ta busar ulo khorupse busar hongga chal jona chala ma sa beri kha joton da kai ba kha ke norok bura bai kani chala ja suba sama sana wa ka putu ya ri ma yang tong ta subrok rang san kri me ta ma ya ta yo kene kisam misam ma khanga se ta cha pa ne ri ma na ni ke nang tabuk tam ko kusanai hakang no o bata na ma ka cha ta mana musu matang bo nang thunya nogo phon nai thunya nogo phanang na nya sina hai tang bo nini bung letamo Sandhya mali kai mini bung lori mohan bukona Sandhya malik thunya ke bata mai mamang no kabui tongja kha khanga yak sungoi thunya nogo phon da mano noibo wan sumang hapang phayo hapang slai jago oba haikeno joto hapang khawo oba haikeno je party role khlaiye je hapang khalai tongmani bini tuibo ruinayo bini tuibo document ruinayo tobo phanoche bo maya bata getauni bagai maya tauni bagai basi jaka kesa kekharang omo boroni loy bo kesa kekharang khayo hongka bo chaya da tong sunai bini man thai maya da tong sunai norok bini man thai se norok seple sai tong sible bini man thai bo mana nangnai tamlo kesa kekharang laiba bo bini manani bini umor chakra angkha hangke 60 bosor kaka hangke bono desh kapon sin norok runa nangnai ngabon ang kok ma kesaro joto hapang haikaba joto je kolokotor haikaba rung je thung nok haikaba norok je level tongnai rok okra chakra rok norok kaham ke khunju ke norok khana dia haikaba sini bukhuk Sandhya malik bini manada tong krei tawni bagai maya ge basi jak pangno maya ni khanao obongka Belbari RD blok baike khobjak Lalit Mohon je kami wono bo tongjajawo tabuk bata maya bo kabui tongjaka sal brum no thui maktri thingya sawi totora laya sugrok bai rang puisa sanjago rang khoksa rodi 5 taka rodi khokba rodi 10 taka rodi sanjaka hangke bukha ke tayo mokoli muktu yoro rei maya bo bata semaya angke bini income boro tongnai berisek bo income khajaman batabo hingke bata ro kisa sekman khangke ba bono 10 taka 5 taka rodrobleng khamu bulena hingke sugrok bai
kabui sanja jau ongke rimaya o bahai no botini kok serai norok no sai khanorka ko o mangpilik belai khno mokoli muktu yorjak nai khapang ni takhuk tai bukhuk chong norok nayei norok bo bahengkha bata maya rok ni mangpilik o bahai khno tabo wana cinta kalai lajak jotoni nukhungono jotono nukhungo tong kchang tongnani hamari koplung khlainani tong thoksa thok tongnani bagei thnyani nogo phono bata rode ni kabui tongjak kachini bukhuk sonda mali nai tongnai rok norok bobo hengja ka tinini video no norok comment ni bising tei sung hodi nai tongnai rok no jotono hambai khulungka।